O gastroespazo do Mercado de Abastos de Pontevedra mudou hoxe de sabores. Fíxoo da man dun grupo de alumnos da Escola de Hostalería de Leioa, de Euskadi, que chegaron á cidade ao gastroespazo da man do Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. Os nosos convidados de honra que van a poñer en escena pois a súa gastronomía, o seu saber facer, a súa cultura gastronómica do País Vasco, pois que atraen aquí a Pontevedra, a este espacio maravilloso cedido polo Concello e que entre todos pois, pretendemos revitalizar e que sexa un revulsivo da nova gastronomía tamén de Pontevedra. Hoy digamos que es la guinda final de este proceso en el cual hemos compartido tanto alumnado como profesorado un montón de actividades relacionadas con la cultura gallega y la gastronomía en especial, que nos han hecho acercarnos aún más y tener más ganas de repetir y hemos aprovechado para compartir experiencias y aprender los unos de los otros, y nosotros nos llevamos la maleta llena de ganas de volver, de ilusión de repetir y de poder mejorar. Cocochas rebozadas á bilbaína, marmitako ou albóndegas de lumagorri trufadas foron algunhas das receitas do menú que serviron a un grupo limitado de comensais. Pratos en formato pincho, elaborados en parte con produtos da propia praza. Aunque nosotros traíamos algunas cositas preparadas, lógicamente, para hacer este evento, pero al estar integrado aquí en el mercado, pues bueno, necesitábamos comprar cosas. Entonces con los chicos hemos bajado abajo, ven el mercado de primera mano, hemos elegido producto, hemos comprado, hemos elaborado y al mismo tiempo, pues bueno, te das cuenta, ellos sobre todo, de que tienen aquí un productazo, ¿no? En Galicia tenéis un productazo. Pues aprendes unas dinámicas de funcionar diferentes, ¿no? En Carlos Oroza hacen las cosas muy bien. El centro que nos ha acogido, que es el Carlos, que está uno en Pontevedra, está bastante bonito por dentro y por fuera como tal. Las instalaciones están bastante bien, los materiales también, y han sido bastante amables en la acogida también. Y aquí, pues bueno, también ayer hemos preelaborado un poco lo que viene siendo en general todo, y estamos aquí montando las cosas para dar el servicio. Con nervios y así, pero todo bastante bien. Unha experiencia sen dúbida enriquecedora pro alumnado, pero tamén pra propia cidade. Se hai unha característica que ten Pontevedra é que vemos o que se está facendo en todo o mundo e intentamos adaptalo á nosa cidade en todos os sentidos, non? Polo tanto, gústanos aprender de todo o mundo. A delegación vasca regresa mañá a casa, pero aproveitou o seu paso por Galicia para realizar diferentes actividades, como por exemplo coñecer de primeira man a hostalería galega.